Okay, Max, say hi. Hi. Sige po. Hi. Nawala siya. Hi. Hi. Waman. Kita. One line lang dyan, be. One-liner. Saman. Ato, tugay. Ano? One-liner, Mami Bench, be. Ano, corny. Sige, go. Hi, Ate Chara. I miss you. Alam mo kung matay. Shit. Ayan, Zach. Oy! Adelo, say hi. Yee! Atot ka. Nesel. Hi, Ate Cha. Kano siya ka magsugod, Mitch? 28. 28? Mujuti pa ka? Dili na. Kay mo resign 2015. Karon. Karon ba? Okay. Oh! Ay, tauna. May lami. Zach, ikaw na po. Ate sila. Papagod yung phone.